Фӕлӕ нӕма, нӕма, Алыксандр, ӕз райдайдзынӕн. Алыксандр бирӕ азты фӕкуыстай Хуссар Ирыстоны, уым цардтӕ. Ӕмӕ дӕ фылдӕр зонынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуссар Ирыстоны. Цӕгат Ирыстоны дӕ зонынц ӕрмӕстдӕр ахуыргӕндтӕ, кӕимӕ ӕмбӕлттӕ, дӕ куысты фӕдыл кӕимӕ-иу ныхас кодтай, уыдон. Ӕмӕ мӕ уымӕ гӕсгӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дын бӕстондӕр дӕ зоной, уый тыххӕй дӕ царды хабӕрттӕй иу чысыл куы радзурис, уый. Ӕз райгуырдтӕн Ӕрыдоны 1907 азы ӕмӕ ма куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй зӕронд нымадӕй ӕртыккаг январы хъуамӕ уыдаид. Ӕмӕ скъоламӕ, Ӕрыдоны скъоламӕ бацыдтӕн 1914 азы. Ӕмӕ йӕ фӕдӕн каст 1935 азы. Ӕмӕ ахуырмӕ бацыдтӕн хуыдтой йӕ Горский институт народного образования, цыбырӕй ГИНО. Стӕй йӕ куыддӕр раивтой Горский педагогический институт ГПИЖГ. Фӕлӕ скъуыбадзтӕн уӕдӕй ГИНО хуыдтой Хъуыды дӕр ма кӕнын, студенттӕн ӕй мӕстӕй мардта кино-гино диссаг. Ӕмӕ дзӕбӕх цыдысты хъуыддӕгтӕ, уырыссагау нормальный кӕй фӕзӕгъынц, уый. Фӕлӕ ам къӕвдаджын нӕу, Дзӕуджыхъӕу горӕт ӕмӕ мӕ хъуыддаг хорз нал цыди, мӕ рӕуджытӕй фӕрынчын дӕн. Ӕмӕ нын институты врач ӕй хуыдтой, уыди Мӕхӕмӕт Мысыкаты. Диссаджы хорз адӕймаг уыди. Йӕг дӕр уыд, гипнотизер дӕр уыди. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, институты ӕрӕмбырд сты залы ӕмӕ йӕ къухы сыгъзӕрин къухдарӕн. Ӕмӕ йӕ афтӕмӕй-иу адӕмы хсӕнӕй ракодта ӕмӕ йын-иу цыдӕртӕ кӕнын кодта. Ӕмӕ уыцы изӕр чи гипноз куы кодта, уый абоны хуызӕн хъуыды кӕнын мӕ цӕстыл уайынц, мӕнӕ цы цыма телевизоры экраны уынын, уый хуызӕн. Ӕмӕ иу ӕдзухдӕр студентты сгӕрстой, куыд сты, зӕгъгӕ, мӕнӕн загъта, дӕхи, дам, куы нӕ бавӕрай гъер, уӕд, дам, хорз нӕ рауайдзӕн, уӕд заманы туберкулезӕн цӕй хос дӕ сын уыди. Ӕмӕ афтӕ. Афтӕ зонгӕ-тедтӕ фӕныхӕстӕ ӕмӕ институты ахуыр кодтой Чъребайы иу цалдӕр студенты. Уым Санахъоты Къолазӕгы фалӕ институты лектор уыд. Иой чызг ам ахуыр кодта мӕнӕ Плиты Грисы фсымӕр Андрей ахуыр кодта. Ӕмӕ йӕ афтӕ иууылдӕр мын иуӕй дзырдтой, уырдӕм уымӕй хуыздӕр никуы зӕгъы. Ӕмӕ йӕ уӕд ацыдтӕн. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр иу афӕдзмӕ фӕедтӕн. Ӕмӕ уым ахуыргӕнӕгӕй мӕ снысан кодтой сентябры 1926 азы. Йӕ документ дӕр мын хъуамӕ ныххӕна, кӕд ма исты зонын. Алыксандр, Алыксандр, йӕм Цӕгат Ирыстоны пединституты ахуыр кодтай физикон-техникон факультеты. Физикон-техникон. Хуссар Ирыстоны та лӕвӕрдтай ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Цӕмӕн аивтай дӕ хъуыды? Ӕмӕ уӕды заманы Хуссар Иры ахӕм фидар институт нӕ уыд, ӕмӕ уым заочно уӕддӕр фӕуыдаинед физмат. Фӕлӕ хъӕуты ахуыргӕнӕгӕй нӕ куыстон, иуыл адӕмимӕ нӕ уыдтӕн. Ӕмӕ ацы таурӕгътӕ чи сты, ӕмбисӕндтӕ, уыдонмӕ куыддӕр сӕ фӕдыл ацыдтӕн. Мӕнӕ ай справкӕ, уый хуынди мандат, мандат. Ай мӕнӕ ма йӕ бакӕс. Мӕнӕ мандат чи лӕвӕрдтой. Уымӕ тынг ӕз кӕдӕмдӕриддӕр бахаудтӕн, иууылдӕр хаудтӕн хорз хъӕумӕ. Ермановӕй ахуыргӕнджытӕ хъӕу, дам, едысты рӕстмӕ не сты. Фӕлӕ-иу ӕз бахаудтӕн иу лет цыдӕр амонджын къах мын уыд. Ӕмӕ-иу хорз хъӕумӕ бахаудтӕн. Цавӕр хъӕуты куыстай, хъуыды ма сӕ кӕныс? Куыннӕ, Громы 1926 дыууын ӕвдӕм азы куыстон Громы хъӕуы. Ӕмӕ-иу мемӕ куыста хъӕусоветы писырӕй Дзантиаты Алыксандр мӕнӕ ам стоит скульптор. Ёимӕ ёсаз ёйдӕр куыста. Стӕй Санахъотӕй ма тезӕйгӕ стыр революционер. Зындгонд адӕймаг уыди уый. Уый диссаджы адӕймаг уыди уый. Мӕ хъуыддӕгтӕ мын уый арӕзта. Скъоламӕ сугӕн ласын хъуыд нӕ? Уый йӕ уыди кооперативы зал. Фӕлӕ афтӕ куыддӕр цыма мӕ фыд уый хуызӕн ӕмӕ сугӕ ласын кӕнӕ. Кӕмӕндӕр йӕ сывӕллон нал цӕуы, нӕ йӕ уадзынц скъоламӕ, баурӕдтой йӕ кусыны тыххӕй. Уӕд-иу хъуыддаг дӕр уый сарӕзта. Уый диссаджы лӕг уыд. Емӕ афтӕ уыдон ӕххуысӕй ӕмӕ йӕ уӕд хайад истон, истон Всероссийская перепись 1926 года зымӕджы. Уым дӕр хайад райстон. Ӕмӕ раст ӕмӕ Тарайдтон ахуыр кӕнын. 27-й азӕй 29-й азтӕ уалдзӕджы уалдзӕджы къӕвдаджын ӕмӕ уӕдӕй бынтон ныууагътон. 29-й аз азтӕн ӕмӕ уым райдыдтон кусын. Стӕй Ирамӕ кӕс, дӕ цӕстытӕ ӕппындӕр нӕ зынынц. Алыксандр. Мызуры, Мызуры ӕнхъӕлдӕн, Мызуры райдыдтон кусын ӕмӕ иу аз уым ахуыргӕнӕгӕй бакуыстон. Фӕлӕ ницы хорз кодта хъуыддаг ӕмӕ йӕ уӕд бынтон ацыдтӕн. Мӕ 33-й азӕй суанг 44-й азмӕ бакуыстон ахуыргӕнӕгӕй. Райдианы скъолаты Цъолды хъӕуы, Сахъхъуры хъӕуы, Цъунары хъӕуы, стӕй 44-ӕм азы уый хӕсты заман нӕ уыд, ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ иууыл фронтмӕ нӕ ацыдысты. Мӕнӕн та мӕ цӕстытӕ сахъат уыдысты. Ӕмӕ бӕззыдтӕн не строевая службӕ, уымӕн, дам, ӕмӕ, дам, ахӕмтӕ нӕхимӕ бирӕ ис, ӕмӕ мын ӕмӕ ныууагътой. Суӕгъдтӕ кодтой? О, как негодный к строевой службе. Я 44-й аз ӕд 1944 азӕй 1900 фыццаг фӕндзай фыццӕгӕм азмӕ Еуӕдтӕмӕ радтой хистӕр ахуыргӕнӕджы бынат Сталиниры педагогон институты. Александр, ӕрдӕбон афтӕ загътай, бирӕ хъӕуты бакуыстон Хуссар Ирыстоны. Мӕ мбӕлттӕн таурӕгъгӕнджытимӕ, аргъӕуттӕ тынг бирӕ чи зыдта, ахӕм адӕймӕгтимӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хёцы адӕм чи сты, хёдон дӕ дарддӕры фӕндаг дын хёдон, мӕнмӕ гӕсгӕ, сарӕзтой, хёдонмӕ гӕсгӕ сырӕзт. Цъолды хъӕу уыди иу Ладожейы мыггагмӕ ферох ӕнхъӕлдӕн Мӕргъитӕй, ӕмӕ ме улейы куыста хуымтӕ хъахъхъӕдта, колхозы хуымтӕ. Ӕмӕ-иу ӕрбадтыстӕм ӕмӕ уӕды заманы телевизор нӕ уыд, радио нӕ уыд, ӕндӕр нӕ уыд. Ӕмӕ-иу таурӕгътӕ кодтой дӕснытӕ ӕмӕ-иу ӕй Захъхъоры куыстон та Оси, зӕгъгӕ, иу лӕг фысгӕ дӕр дзы бирӕ ныккодтой чидӕртӕ дӕр, стӕй мӕнӕ чингуыты дӕр йӕ аргъӕуттӕ ис. Чертхъотӕй Осижейы ном. Ӕмӕ афтӕ йе ризӕры скусалӕг уый нӕ ӕндӕр нӕй, ӕмӕ афтӕмӕй асайдагъ дӕн куыддӕр, ӕмӕ мӕм цыдӕр диссаг фӕкастысты. Адон, зӕгъын, ирон адӕмы истори куы сты. Фӕсномыгӕй, ӕргомӕй. Ӕмӕ афтӕмӕй у, ӕмӕ институт йӕ фӕдӕн ахуыргӕнӕгӕй куыстон, нӕ? Уӕд заочно фӕдӕн. Алыксандр. Света, там тише, пожалуйста. Мы пишем уже. Так. Начал. Зур. Ӕмӕ Цхинвалы пединститут ирон факультет уый дӕр каст фӕдӕн. Стӕй мӕ ахуыргӕнӕгӕй снысан кодтой 44 азы ӕмӕ ирон литературӕ ӕмӕ фольклор ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ дзы фӕкуыстон 1901 фыццӕгӕм азмӕ. Фӕндзай фыццӕгӕм азмӕ? О, фӕндзай фыццӕгӕм азмӕ. Стӕй хъуыддаг афтӕ рауади, ӕмӕ уӕд куыддӕр цыдӕр цӕстӕй кастысты ирон Ирон ӕвзагмӕ. Ирон ӕвзагмӕ дӕр. Нал хъуыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ахӕм куыддӕртӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты уыцы митӕ ӕмӕ институтӕй рацыдтӕн. Ӕмӕ та фӕстӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй куыстон. Ӕмӕ фӕкуыстон 1901 азӕй суанг 1957 азмӕ. Фӕндзай фыццӕгӕм азӕй фӕндзай ӕвдӕм азмӕ. О, ахуыргӕнӕгӕй Дзауы ӕмӕ Цъумары еум фӕкуыстон еу цӕсти ахургӕнӕгӕй завучӕй дӕр акуыстон. Ӕмӕ цыдӕр куыстытӕ нӕ ныффыстон. Мӕ фыццаг куыст мӕхӕдӕг мӕнӕ Бирӕон нымӕц ӕвдисӕг Т-йы растфыссынад. Ӕмӕ уӕд дыууӕ чиныджы уыди Ӕлборты Барисы ирон ӕвзаджы грамматикӕ ӕмӕ Бизинайы чиныг. Хъоцыты Бизинайы чиныг ирон ӕвзаджы грамматикӕ. Ӕмӕ-иу уым фыстой, дыууӕ тыйы фыссын хъӕуы, дыууӕ тыйы куы хъуыса, уӕд иу тыйы фыссын хъӕуы, иуты куы хъуыса, уӕд. Ӕмӕ-иу фыстытӕ куы раст кодтон, уӕд-иу йодоныл бирӕ рӕдыдтытӕ уыд. Йӕ мӕхицӕн ахӕм хӕс ӕрӕвӕрдтон, амӕн ӕнӕ исты закъон уӕвгӕ нӕй. Кӕмдӕр фӕдывӕр вӕййы, кӕмдӕр нӕ дывӕр кӕны. Ер гал галты. Фӕлӕ Сывӕллон сывӕллӕттӕ. О, фӕлӕ зӕгъӕм мал мӕлттӕ. Йемӕ еуыл кусын райдтон ӕмӕ мӕ Хуыцау фӕрӕстмӕ кодта. Афтӕ рауади, ӕмӕ мӕнӕ Санурон зӕлтӕ кӕй хонынц, ле, ме, не, ре, ӕрдӕги ӕмӕ ӕрдӕг у, Содоны хӕдфӕстӕ тыкуа ӕмӕ А кӕнӕ О куы раивой ӕмӕ уӕд ын иом ӕнӕфӕдывӕр аххос нӕй. Мӕнӕн математикон закъон куыд уа, афтӕ. Ӕмӕ йӕ газеты дӕр рауагътон, стӕй йӕ мӕнӕ фидиуӕг зӕгъгӕ иу Мӕнӕ ӕххуыс ахуыргӕнӕг. То есть ӕххуыс ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ ӕххуыс ахуыргӕнӕг газеты дӕр ӕмӕ ӕххуыс ахуыргӕнӕг дӕр мӕнӕ еуӕй. Ӕмӕ йӕ уӕд къамистӕ нӕ куыста орфографийӕ дӕр, грамматикӕйӕ дӕр, дзырдуаттӕн дӕр. Ӕмӕ йӕ куы бакастысты, уӕд ын мӕлӕты стыр аргъ скодтой. Ӕмӕ йӕ уӕд бавдӕлдтӕн ӕмӕ йӕ уырыссагау бакуыстон. Уыцы ӕмӕ сӕ кӕронмӕ райхӕлдтон. Ӕмӕ йӕ рауагътой «Известийы» Хуссар Ирыстоны наукон-иртасӕг кусӕджы «Известийы» 1945 азы скъолайы ахуыргӕнӕгӕй уыдтӕн, афтӕмӕй йӕ ам рауагътой йӕ чиныджы. Ӕмӕ куыддӕр мыл баууӕндыдысты, ай йӕ хъуыддаг чи зоны, ахӕм лӕг у зӕгъгӕ. Ӕмӕ райдтон фӕедтӕн куыддӕр фӕцӕрын ӕмӕ райдтон уыцы куыст кӕнын. Ӕмӕ 1905 ӕвдӕм азы Еуӕд мӕм фӕсидти уым Гӕбӕраты Сосланы директор Хуссар Ирыстоны наукон-иртасӕг институты директор. Уымӕн бирӕ чингуытӕй рацыд. Уый та философ уыди йӕхӕдӕг. О, философ. Хъуыдыйӕ кӕнын Китайы чиныг дӕр рацыд. Йӕ кандидатон диссертаци Китайы раздийы уыд, китайаг ӕвзагыл нӕ рауагътой. Стыр уӕздан лӕг, ахӕм уӕздан лӕг арӕх нӕ вӕййы ӕмӕ стыр талантджын. Ахӕм лӕг уыд. Алыксандр, стӕй уӕд скъолатӕн, ахуыргӕнджытӕн сарӕзта ирон ӕвзаджы грамматикӕ, кӕсыны чиныг. Радзурдзӕн Ӕмӕ йӕм фӕкуыстон суанг 85-ӕм азы. 1985 азы январы йӕ уӕд пенсийы рӕстӕджытӕ мын ӕгӕр ацыдысты ӕмӕ загътон ӕгъгъӕд фод зӕгъгӕ йӕ уӕд рацыдыстӕм ардӕм. Ӕмӕ йӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ пенсионер дӕн. Еныр мӕхӕдӕг никуы бацархайдтон исты, уӕлдай исты, мӕнӕ бирӕ фӕцӕрон, зӕгъгӕ. Иу хатт Тихий доны Шолохова кастӕн, ӕмӕ дзы иу фразӕ ахӕм уыд: «Коза старик лет сорока». Старик лет сорока. Ӕмӕ ӕртиссӕдз азты мын куы ацыди, уӕд загътон, ӕгӕртӕ фӕдӕн. Ӕмӕ никуы, фӕлӕ ӕрмӕст тамако нӕ дымдтон. Ӕмӕ арахъ никуы нозтон. Сӕнтӕй ӕрмӕст бӕрӕгбӕтты мӕ мӕ коллегӕтӕй исты куы арӕзтой, уӕд ӕндӕр мӕхӕдӕг никуы хъуыды кӕнын ӕмӕ мӕхӕдӕг иунӕгӕй хӕрыннимӕ баназон, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕрмагондӕй никуы сархайдтон. Мӕнӕ цӕмӕй йӕ дон ӕрмӕст мӕ климат раивтон. Ӕмӕ ӕртуберкулез, ӕвӕццӕгӕн, нӕ мадӕй цыма йӕ туджы уыди. Мӕ кӕстӕр хо ӕмӕ мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр уыдон ӕмӕ мӕ мад, уыдон туберкулезӕй амардысты. Еныр молодойтӕ уыдысты, тыхджын уыдысты ӕмӕ хъуыды дӕр ничи кодта, адон туберкулез кӕцӕй хъуамӕ фӕзына. Фӕлӕ ӕрыгон организмыл ӕвиппайды асудзы. Ӕвиппайды мӕ афтӕ ницуал сын ӕрымысӕнӕд. Ноджы уӕды заманы цӕй хостӕ чи сын Александр, ма рахизӕм уӕддӕр дӕ зонадон куыстмӕ. Еныр мӕ фыццаг куыст уыди уыцы куыст. Уырыссагауӕй геминацийы аффиксы тезеге хуыдтой ӕмӕ йӕ хуысы ахуыргӕнӕджы фидиуӕджы газетты ӕмӕ институты дӕр. Уымӕй мӕ базыдтой, ӕвӕццӕгӕн, ома ӕмӕ наукӕмӕ цыдӕр миниуӕг и. Ӕмӕ мӕхимидӕг афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ алы адӕймагмӕ дӕр и цыдӕр миниуӕг, цыдӕр хъуыддагмӕ. Зӕгъӕм, логикон ӕгъдауӕй чи хъуыды кӕны, уый фыййау куы уа, уӕд йӕ фыстӕ фылдӕр уӕрыччытӕ ратдзысты, йӕ къуымбил дӕр бӕзджындӕр ӕмӕ даргъдӕр уыдзӕн. Ахӕм логикӕйӕ тыхджын чи уа, логикон закъонтӕм гӕсгӕ чи хъуыды кӕна, уый, зӕгъӕм, хуымгӕнӕг куы уа, уӕд йӕ надхор хуыздӕр зайдзӕн. Йӕ мӕнӕу дӕр хуыздӕр зайдзӕн. Еныр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ дӕр цыдӕр миниуӕг ивис хабар у, мӕхинымӕр афтӕ хъуыды кӕн, ӕмӕ мын раргом кӕнынц аргъӕутты миниуджытӕ, Нарты таурӕгъты миниуджытӕ ӕмӕ наукон институты фыццаг темӕ райстон аргъӕуттӕ. Фыццаг темӕ. Ӕмӕ уал фыццаг бавдӕлдтӕн ӕмӕ рауагътон ӕртӕ томы. Мӕнӕ адон аргъӕутты ацы ӕртӕ томы. Ӕмӕ сӕ 500 тексты. Ӕмӕ дзы 300 ӕрмӕст аргъӕуттӕ сты. 200-ӕй мӕнӕ ӕртыккаг том чи у. Уыдон та уырыссагау преданитӕ кӕй хонынц, уыдон таурӕгътӕ. Ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Агънаты Ӕхсарӕн. Уый сын мӕнӕй ахӕм ныффыста отзыв, рецензи. Ӕмӕ йӕ абон Архивтӕ агургӕйӕ, семӕ архайгӕ, мыхуыргӕнгӕйӕ, ӕндӕргӕнгӕ ӕмӕ ӕдзух мӕ хъус дардтон, цы миниуджытӕ сӕм и, зӕгъгӕ, уый. Ӕмӕ йӕ уӕд уымӕ гӕсгӕ ныффыстон наукон куыст «Остинская народная сказка». Ӕмӕ уымӕй бахъахъхъӕдтон мӕ кандидатский диссертаци дӕр. Ученая степень кандидата наук. Ой. Стӕй иугӕр иронау сӕ куы рауагътон, уӕд рауагътон гуырдзиагау иу чиныг ӕмӕ уырыссагау. Мӕнӕ ацы уырыссаг чиныг чи у, уый рауагътой ӕртӕ хатты. Иу хатт ӕртыккаг хатт фӕндзай мины, дыккаг уагъд уыди 100 мины ӕмӕ фыццагдӕр афтӕ цалдӕр мины уыд. Ӕмӕ на расхват фӕзӕгъынц. Ӕлхӕдтой уайтагъд. Уайтагъд-иу ӕлхӕдтой. Ӕмӕ йыл рацыди рецензитӕ. Ӕмӕ уӕд ирон адӕмы аргъӕуттӕм куыддӕр хъус ӕрдардтой, афтӕ ӕнхъӕлдтой, ӕмӕ ирон адӕм хохы нӕ цӕрынц. Ӕмӕ уыдонмӕ цуаны эпос тыхджын у, фӕлӕ сӕ мӕнӕ дунейон аргъӕуттӕ кӕй хонынц, уыдон сӕм уым хохмӕ кӕдӕм дам баззадаиккой, зӕгъгӕ, ахӕм идейӕ уыди. Ӕмӕ ӕз бавдӕлдтӕн ӕмӕ иу ахуыргонд Финляндийы Арне зӕгъгӕ, ӕмӕ 1910 азы рауагъта чиныг. Ӕмӕ дунейы цыдӕриддӕр аргъӕуттӕ ис, уыдоны сюжеттӕн февӕрдта номыртӕ. Ӕмӕ иу 2000-ӕй фылдӕр сты. Стӕй дыууын фӕндзӕм азы та чиныг афтӕ хуыйны. Н. П. Андреев указатель сказочных сюжетов по системе Арне рацыди Ленинграды мыхуыры 1925 азы. Ӕмӕ ацы системӕ чи у, ацы номыртӕ алы аргъауӕн дӕр йӕхи номыр. Еныр зӕгъӕм, номыр у 300. Уӕд уым герой дӕлдзӕхмӕ ацӕудзӕн. Йе фсымӕрты ауадздзысты уырдӕм ӕмӕ сӕм сдӕтдзӕн чызджы ӕмӕ йын ныууадздзысты, стӕй раирвӕздзӕн. Ӕмӕ сӕ йӕ маст райсдзӕн. Ӕмӕ япойнаг уа, дӕлӕ чилиаг уа, куы бакӕса аргъау ӕмӕ йыл номыр тристӕй, уӕд ӕй зоны. Йом ис ёй кой зӕгъы. Ӕмӕ бавдӕлдтӕн ӕмӕ ёсаргъӕуттӕ чи сты, кӕй ныммыхуыр кодтон, уыдон иуыл мыхуыргӕнгӕ номыртӕ февӕрдтон ацы арнейы системӕйы указательтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ сӕ рауагътон Хуссар Ирыстоны наукон институты известиты мӕнӕ адон. Ӕмӕ куыд рауади? Европейаг аргъӕуттӕ, Азийы адӕмты аргъӕуттӕ уыдон махмӕ дӕр сты. Дунейы зынгӕдӕр аргъӕуттӕ сӕ сюжеттӕ махмӕ разындысты. Ӕмӕ адон афтӕ арӕзт сты, ӕмӕ аргъауӕн йӕ сюжет фыст. Стӕй йӕ чи радзырдта, кӕцы хъӕуккаг уыд, цал азы йыл цӕуы, цы куыст кӕны, чи йӕ ныффыста, уый скусӕг у, уыдӕттӕ. Ӕххӕст документаци алы аргъауӕн дӕр. Ӕмӕ афтӕ рауади, ӕмӕ ирон адӕм аргъӕуттӕ сты европейаг цивилизованный адӕмтӕ кӕй хонынц, уыдонӕй дӕр, Азийы дӕр ӕнӕхъӕн дунейы аккаг бынат ахсынц, уый рауади. Ӕмӕ Мӕ фыстӕй та йӕ бахъахъхъӕдтон, мӕнӕ уыцы диссертаци ӕмӕ аргъӕуттӕ цӕуыл ахицӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се ппӕт аргъӕуттӕ архивы ма баззад. Ну, нӕ сыл ӕххӕст сын сфаг дӕн рӕстӕг. Уымӕн ӕмӕ уӕд райдыдтай кусын Нарты кадджытыл, ӕвӕццӕгӕн. Уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ бирӕ сты. Ноджы ма бирӕ и. Ӕмӕ оригиналон ном нӕмттӕ. Еныр искуы францусаг аргъау уыдзӕн ӕмӕ йыл уым францусаг ном уыдзӕн, ӕмӕ йыл махӕн мӕдтӕ ирон ном и. Фӕлӕ сюжеттӕ чи сты, уыдон сты мхуызон. Диссаг уый у. Ӕмӕ афтӕмӕй сбӕрӕг кодтон, ирон адӕмон аргъӕуттӕ сты европейаг, азиаг, раззагондӕр адӕмтӕм цы аргъӕуттӕ и, уыдӕтты хуызӕн ӕмӕ уый базонын хъуыд ӕмӕ афтӕмӕй йӕ рабӕрӕг кодтон. Уый тыххӕй анализ скодтон 53 аргъауы ӕмӕ 52 та таурӕгъты, бынӕттон таурӕгъты. Йе ахӕм итог мын рацыд. Стӕй иугӕр аргъӕуттӕ куы фӕдӕн, гъеуӕд рахызтӕн Нарты таурӕгъты. Ӕмӕ та уым дӕр фыццаджы-фыццагдӕр уый бакодтон, ӕмӕ архивты цыдӕриддӕр таурӕгътӕ уыд, уыдон мӕхимӕ фембырд кодтон. Ӕмӕ уӕдӕ кӕцӕй райдайы Нарты таурӕгъ ӕмӕ цӕуыл фӕвӕййы? Ӕмӕ сӕ фӕуын. сӕ кӕрон ӕнцон базонӕн уыд. Уымӕн ӕмӕ сӕ кӕрон афтӕ у. Хуыцау сӕм смӕсты и, нал ын куывтой, ферох ӕй кодтой. Цы куы рауагътон, уӕд рауагътон гуырдзиагау иу чиныг ӕмӕ уырыссагау. Мӕнӕ ацы уырыссаг чиныг чи у, уый рауагътой ӕртӕ хатты. Иу хатт ӕртыккаг хатт фӕндзай мины. Дыккаг уагъд уыди 100 мины, ӕмӕ фыццагдӕр афтӕ цалдӕр мины уыд. Ӕмӕ нарасхуат кӕй зӕгъынц Ӕлхӕдтой уайтагъд. Уайтагъд-иу ӕй ӕлхӕдтой. Ӕмӕ йыл рацыди рецензитӕ. Ӕмӕ уӕд ирон адӕмы аргъӕуттӕм куыддӕр хъус ӕрдардтой, афтӕ ӕнхъӕлдтой, ӕмӕ ирон адӕм хохы нӕ цӕрынц. Ӕмӕ уыдонмӕ цуаны эпос тыхджын у, фӕлӕ сӕ мӕнӕ дунейон аргъӕуттӕ кӕй хонынц, уыдон сӕ уым хохмӕ кӕдӕм, дам, баззадаиккой, зӕгъгӕ, ахӕм идейӕ уыди. Ӕмӕ ӕз бавдӕлдтӕн ӕмӕ иу ахуыргонд Финляндийы Арне зӕгъгӕ, ӕмӕ 1910 азы рауагъта чиныг. Ӕмӕ дунейы цыдӕриддӕр аргъӕуттӕ ис, уыдоны сюжеттӕн февӕрдта номыртӕ. Ӕмӕ иу 2000-ӕй фылдӕр сты. Стӕй 35 азы та чиныг афтӕ хуыйны. Н. П. Андреев указатель сказочных сюжетов по системе Арне рацыди Ленинграды мыхуыры 1925 азы. Ӕмӕ ацы системӕ чи у, ацы номыртӕ алы аргъауӕн дӕр йӕхи номыр. Еныр зӕгъӕм, номыр у 300. Уӕд уым герой дӕлдзӕхмӕ ацӕудзӕн. Йе фсымӕрты ауадздзысты уырдӕм ӕмӕ сӕм сдӕтдзӕн чызджы ӕмӕ йын ныууадздзысты, стӕй раирвӕздзӕн ӕмӕ сӕ йӕ маст райсдзӕн ӕмӕ япойнаг уа, дӕлӕ чилиаг уа, куы бакӕса аргъау ӕмӕ йыл номыр тристӕй, уӕд ӕй зоны. Йом ис кой зӕгъы. Ӕмӕ бавдӕлдтӕн ӕмӕ уыцы аргъӕуттӕ чи сты, кӕй ныммыхуыр кодтон, уыдон иуыл мыхуыргӕнгӕ номыртӕ февӕрдтон ацы Арнейы системӕйы указательтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ сӕ рауагътон Хуссар Ирыстоны наукон институты «Известиты» мӕнӕ адон. Ӕмӕ куыд рауади? Европейаг аргъӕуттӕ, Азийы адӕмты аргъӕуттӕ. Уыдон махмӕ дӕр сты. Дунейы зынгӕдӕр аргъӕуттӕ сӕ сюжеттӕ махмӕ разындысты. Ӕмӕ адон афтӕ арӕзт сты, ӕмӕ аргъауӕн йӕ сюжет фыст. Стӕй йӕ чи радзырдта, кӕцы хъӕуккаг уыд, цал азы йыл цӕуы, цы куыст кӕны, чи йӕ ныффыста, уый скусӕг у, уыдӕттӕ. Ӕххӕст документаци алы аргъауӕн дӕр. Ӕмӕ афтӕ рауади, ӕмӕ ирон адӕмы аргъӕуттӕ сты европейаг цивилизованный адӕмтӕ кӕй хонынц, уыдонӕй дӕр, Азийы дӕр, ӕнӕхъӕн дунейы аккаг бынат ахсынц, уый рауади. Ӕмӕ Мӕ фыстӕй та йӕ бахъахъхъӕдтон мӕнӕ уыцы диссертаци ӕмӕ аргъӕуттӕ цӕуыл ахицӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се ппӕт аргъӕуттӕ архивы ма баззад. Ну, нӕ сыл ӕххӕст сын сфаг дӕн рӕстӕг. Уымӕн ӕмӕ уӕд райдыдтай кусын Нарты кадджытыл, ӕвӕццӕгӕн. Уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ бирӕ сты. Ноджы ма бирӕ и. Ӕмӕ оригиналон ном нӕмттӕ. Еныр искуы францусаг аргъау уыдзӕн ӕмӕ йыл уым францусаг ном уыдзӕн, ӕмӕ йыл махӕн мадта ирон ном и. Фӕлӕ сюжеттӕ чи сты, уыдон сты мхуызон. Диссаг у. Ӕмӕ афтӕмӕй сбӕрӕг кодтон, ирон адӕмон аргъӕуттӕ сты европейаг, азиаг, раззагондӕр адӕмтӕм цы аргъӕуттӕ и, уыдӕтты хуызӕн ӕмӕ уый базонын хъуыд ӕмӕ афтӕмӕй йӕ рабӕрӕг кодтон. Уый тыххӕй анализ скодтон 23 аргъауы ӕмӕ 22 та таурӕгъты, бынӕттон таурӕгъты. Йе ахӕм итог мын рацыд. Стӕй иугӕр аргъӕуттӕ куы фӕдӕн, гъеуӕд рахызтӕн Нарты таурӕгътӕм. Ӕмӕ та уым дӕр фыццаджы-фыццагдӕр уый бакодтон, ӕмӕ архивты цыдӕриддӕр таурӕгътӕ уыд, уыдон мӕхимӕ фембырд кодтон. Ӕмӕ уӕдӕ кӕцӕй райдайы Нарты таурӕгъ ӕмӕ цӕуыл фӕвӕййы? Ӕмӕ сӕ фӕуын, сӕ кӕрон ӕнцон базонӕн уыд. Уымӕн ӕмӕ сӕ кӕрон афтӕ у. Хуыцау сӕм смӕсты и, нал ын куывтой, ферох ӕй кодтой. Ӕмӕ бавдӕлди иу вариант сыл къӕдзӕх ныффӕлдӕхта, иннӕ вариантмӕ гӕсгӕ та ӕххормаг азтыл скодта. Уӕдӕ кӕрон мын бӕлвырд у. Фӕлӕ йӕ райдайын та кӕцӕй и зӕгъгӕ, ой, Цӕуыл тынг бирӕ фӕкуыстон ӕмӕ йӕм ӕрӕджиау ӕрцыдтӕн. Ӕмӕ афтӕ рауади, ӕмӕ Нарты таурӕгъты Йӕ цас бирӕ дзы архайджытӕ, геройтӕ, стӕй дзы цас и мыггӕгтӕ. Еныр иу 10 мыггаджы кой дзы и Нартӕй. Фӕлӕ дзы сӕйрагдӕр стыртӕ, Ӕхсӕртӕггатӕ, Борӕтӕ? Борӕтӕ ӕмӕ Алӕгатӕ. Уӕлдайдӕр Ӕхсӕртӕггатӕ, уыдон иуыл сты ӕфсӕддонтӕ, стӕры уыдон цӕуынц. Борӕтӕ та цӕхӕрадонгӕстӕ, хуымгӕстӕ. Алӕгатӕ та мӕнӕ дзуары хъуыддӕгтӕ, куывдтӕ. Еныр куылц кӕй хонынц, уыдон та уыдонмӕ Алӕгаты хӕдзары вӕййынц куывды. Стӕры цӕуынц, уӕд хъуамӕ Ӕхсӕртӕггатӕ чидӕр сӕ раздзӕуӕг уа. Ӕмӕ ӕз цыдтӕн таурӕгътӕй теоримӕ. Ӕмӕ рацӕй рабон ӕмӕ разынди афтӕ Уӕрхӕг ӕмӕ йын дыууӕ фырты Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕг ӕмӕ Борӕтӕм цӕхӕрадонгӕсӕй ныллӕууыдысты, чидӕр сын давта. Сӕ фӕткъуы. Сӕ фӕткъуы. Ӕмӕ йӕ Ӕхсӕртӕг бахъахъхъӕдта, фӕцӕф ӕй кодта, йӕ фӕдыл ацыди, денджызы былмӕ ныццыд ӕмӕ уым Донбеттыртӕм бацыд ӕмӕ иу сидзӕргӕс усмӕ бацыд ӕмӕ дзы хъӕрзгӕ чызг баййӕфта. Ай скӕны, зӕгъгӕ, дам, Нартӕн фӕцагъуыди сӕ фӕткъуытӕ давынмӕ, дӕлӕмӕ фӕцӕф кодтой. Ӕмӕ ай фӕрчытӕ фелвӕста ӕмӕ сӕ чызджы цӕфыл авӕрдта ӕмӕ чызг удӕгас фестад ӕмӕ йӕ ракуырдта. Ӕмӕ Ӕхсӕртӕгӕр райгуырдысты Уырызмӕг ӕмӕ Хӕмыц. Хӕмыцӕн Батрадз, Уырызмӕгӕн Айсана ӕмӕ ӕнӕном лӕппу. Ӕмӕ рауадысты цыппар фӕлтӕры. Уӕрхӕг сӕ фыдӕл, йӕ фырт Ӕхсӕртӕг, йӕ фырты фырт Уырызмӕг ӕмӕ Хӕмыц ӕмӕ цыппӕрӕм фӕлтӕр ӕрыгон хъайтартӕ Батрадз, Айсана ӕмӕ рауадысты цыппар фӕлтӕры. Ӕмӕ уый куы бакуыстон, уӕд ныффыстон ахӕм статья уырыссагау «К вопросу о круге осетинских народных нартских сказаний песен». Ӕмӕ йӕ мыхуыры рауагътой Мӕскуыйы сборник статей по нартам «Сказание о нартах. Эпос народов Кавказа» уыцы чиныджы 1959 азы рацыди мыхуыры ӕви 69 азы. Йӕ афтӕмӕй сбӕрӕг кодтон практикӕйӕ тексттӕ кӕсгӕйӕ ӕмӕ уымӕ ӕрцыдтӕн цыппар. Цыппар фӕлтӕры сты Нарты хъайтартӕ. Ӕмӕ мыхуыры рацыди мӕнӕ аив йӕ текст. Еныр 42-ӕм азы бавдӕлдысты ӕмӕ Сталиниры институты уыди бригадӕттӕ цы хуыдтой, уӕд бригады, Нартовская бригада, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы бацыдысты историктӕ, поэттӕ, фысджытӕ, Махарбег Тугъанты, Андиаты Барис, уый уыди театры артистӕй, фӕлӕ стыр дӕсны уыди фӕндырӕй цӕгъдынмӕ ӕмӕ Нарты таурӕгътӕ зарынмӕ. Ӕмӕ Иосы къамис рауагъта чиныг, Нарты чиныг. Ӕмӕ традицион эпосы, адӕмон эпосы ӕз куыд зӕгъын, афтӕмӕй цыппар фӕлтӕр сты, нӕ? Ермӕнӕ сомихмӕ Давид Сасунский, уым та ӕртӕ фӕлтӕры сты. Уырысмӕ иу фӕлтӕр сты Владимир Красное Солнышко, уый алыфарс ӕрӕмбырд сты. Фӕлӕ йӕ Ерман дӕр афтӕ цыппар фӕлтӕры иуыл нӕ сымбӕлдтӕн эпос. Александр бахатыр кӕ, фӕзынди фӕстӕдӕр ахӕм куыстытӕ ӕмӕ уым зӕгъынц, зӕгъгӕ, Нарты кадджыты Как раз уыдон дзурын. Ӕмӕ Цхинвалы бригады, нӕртон бригады Тыбылты Алыксандр 38 азы амард. Ӕмӕ дзы иунӕг фольклорист дӕр нӕ уыд. Махарбег уыд художник, Нарты таурӕгътӕй зыдта, фысгӕ дӕр дзы ныккодта. 1912 азы рауагъта чиныг ӕмӕ сӕ ныффыста стихтӕй. Ма афтӕ фыстой: Ермӕнӕ Йедмӕ финтӕм Лангфиловый дӕр стихтӕй фыста. Уӕртӕ Нибелунги, Гаяваты иууылдӕр сӕ поэттӕ ныффыстой стихтӕй. Ӕмӕ сӕ ома адӕм ахӕм стихтӕй фыстой, уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ чи сарӕзта, уыцы эпопейӕ чи ныффыста, уый йӕхӕдӕг зӕгъы, мӕнӕ ӕз сарӕзтон ахӕм мӕ ахӕм стихтӕй зын. Еныр ацы бригадӕ чи у, Цхинвайлаг бригады, уыдон сфӕнд кодтой стихтӕй рауадзын. Ӕмӕ иу ӕвзӕрстой бригады бадт заседание, протоколтӕ фыстой, чи дзы дзырдта, уый дӕр-иу фыст уыд, цы текст ӕвзарынц, уый дӕр-иу ныффыстой, ӕмӕ уыцы протоколтӕ и фыстытӕ саразын стихтӕй поэмӕ, ӕмӕ сӕхуыдтӕг дӕр зыдтой, литературон поэмӕ уыдзӕн ӕндӕр хъуамӕ цы уа. Ӕмӕ рахастой фӕндон силлабикон дӕсуӕнгон стихтӕй фыст куыд ӕрцӕуа чиныг. Нарт кадджытӕ. О, ӕмӕ уый сӕххӕст кодта Барис Андиат. Цӕгат Ирыстоны та сыл мӕмӕ гӕсгӕ Уый уым Нигер куыста куыста. артистӕй. Уый дӕр афтӕ рынчынгонд ӕмӕ йӕ тыххӕй ацыд. Ӕмӕ бавдӕлдысты ӕмӕ ма йӕм бафтыдтой разӕй. Ӕмӕ куыд бафтыдтой? Бафтыдтой ма йӕм ӕртӕ фӕлтӕр. Тугъанты Махарбег 1925 азы Цӕгат Ирыстоны наукон-иртасӕг институты «Известийы» фыста Слово «нарт» состоит из двух слов «нӕ арт», «наш огонь». Ӕмӕ адон афтӕ сарӕзтой: арвӕй ӕрхауди зынг, ӕмӕ уыцы зынгӕй фестад бӕстысӕры тых, стӕй уымӕй рацыдысты Нартӕ, стӕй фӕзынди Сӕуӕссӕ. Сӕуӕссӕйӕн ӕртӕ фырты Борӕ, Дзелӕу Болатбӕрзӕй. Ӕмӕ Борӕйӕн та Уӕрхтӕнӕг ӕмӕ Уӕрхӕг. Еныр бафтыдтой разӕй Нарты эпосмӕ. Ой. Ӕмӕ ды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыимӕ разы нӕ дӕ? Ӕз мӕ хъуыдыйы никуы рцыди мӕ ӕр ӕнӕ таурӕгъгӕнӕгӕй кӕй нӕ ныффыстой, уый чиныгмӕ бахӕссой, уый мӕ хъуыдыйы никуы рцыд. Ӕмӕ сын фыццаг ӕз дӕр ӕууӕндыдтӕн Андиаты Барисы биографи дӕр ныффыстон. Мӕнӕ ацы чиныджы йын фараст сты цасдӕр дзы ныффыстон. Ӕнӕмӕ Текстгӕнӕн О, фараст. Мӕ къухы уыдон бафтыдысты уӕд ӕмӕ науӕд чиныг рӕзгӕ кодта. Ӕмӕ ӕз дӕр банхъӕлдтон, уыдон чиныгыл разныхасы ныффыстой афтӕ. Фӕлӕ бауромын кӕй ӕз нӕ бакӕсон. Фыстут. Гуырдзиагау зоныс кӕсын? Ацы чиныджы сӕр Ацы чиныджы Нарты таурӕгътыл бакуыстой бригады институтӕй Багаты Ираст директор уыд, историк, Ванеты Захар историк, Фысджыты цӕдисӕй Саулохты Мухтар. Усгургӕси автор. О, Плиты Харитон. Санахъоты Пъауле, Хъӕцмӕзты Илья ӕмӕ Цоциты Резо. Бригадӕмӕ сӕрмагонд хуынд ӕрцыд аивады сгуыхт кусӕг нывгӕнӕг Тугъанты Махарбег. Ацы чиныг сарӕзтой уыдон. Еныр иннӕ чиныгӕн йӕ дзӕвгар хай у Андрийы фырт Тебайы кадджытӕй, кӕцытӕ фыст ӕрцыдысты йӕ фырт Барисы къухӕй. Ӕриуцы дыууӕ ныхасы чингуыты рауагътой дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт, фӕлӕ дзы адон нӕ фыссынц. Ой, конечно, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис. Нӕ фыссынц ахӕм. Йӕ ныр дызӕрдыггаг цӕмӕн стӕй куыстон, куыстон ӕмӕ мӕнӕ ацы чиныг Нарты таурӕгътӕ мӕ хабӕрттӕ, уӕдӕ ма зӕгъын ӕнӕ мыхуырӕй чи и, уыдон иу чиныджы рауадзон. Ӕмӕ бавдӕлдтӕн ӕмӕ сӕ фӕфыстон, фембырд кодтон ӕмӕ ацы чиныг рауагътон. Уӕддӕр Нарты таурӕгътӕ ӕмӕ иутӕ та хабӕрттӕ. Просто уырыссаг куыд фӕзӕгъы, уыйау Хабар мӕнӕ уымӕ ахӕм ӕрцыди, зӕгъгӕ, хӕрз цыбыр сюжет ын нӕй ахӕмтӕ дӕр зин. Мӕнӕ Батыразӕй. Зӕгъӕм, Нарты размӕ цардысты уӕйгуытӕ. Мӕ фӕрцы иу хабар. Ӕмӕ ахӕмтӕ дӕр бавдӕлдтӕн ӕмӕ сӕ бахастон. Ӕз зӕгъын, уадзӕм уыдон дӕр афтӕ ӕнхъӕлыдысты таурӕгъгӕнджытӕ. Еныр уырыссагау дӕр сӕ рауагътой Мӕскуыйы. Абайты Васо, Джусойты Нафи ӕмӕ Калоты Барис мӕ уырыссагау дӕр рацыдысты. Ӕрмӕст дзы уыдон нудӕсы ӕви иумӕ ссӕдз уый нал бахастой, аннӕты бахастой. Йӕ ныр архивтӕ агурын ам дӕр, уым дӕр. Никуы ис сӕ кой, никуы ис сӕ фӕд. Уым уыдадон кӕцӕй ӕрхастой. Ӕмӕ йӕ уӕд райдыдтон агурын уыдон уӕдӕ куыд у, мӕ уӕд ма ӕгас уыдысты. Махарбег дӕр ӕгас уыд, Барис дӕр ӕгас уыд. Ӕмӕ Барисмӕ уыдтӕн цалдӕр хатты хӕдзары. Стыр уӕздан адӕймаг ӕмӕ стыр талантджын. Ӕмӕ мын ӕппындӕр йӕ фыды кой никуы скодта ӕмӕ ӕз барӕй нӕ фарстон. Уӕд мын ӕй йӕхӕдӕг зӕгъдзӕн, нӕ, кӕд йӕ фыдӕй фыста, уӕд. Ӕмӕ дзы никуы фехъуыстон хёсы дзырд. Мӕнӕ цы мӕ фыдӕй фехъуыстон, зӕгъгӕ. Ӕз кӕй фыстон Барисы тыххӕй, уыдон мын иууылдӕр дзырдта йӕ хо. Ӕмӕ ӕз кӕй ныффыстон Барисы цард, уый у йӕ хо Хуынди. Стӕй Барисимӕ фӕныхӕстӕ кодтон, уый Нарты таурӕгъты хорз зыдта уӕд ӕмӕ сӕ чи зыдта ӕндӕр. Ӕмӕ йемӕ ныхас кодтон, уымӕ дӕм, зӕгъын, куыд кӕсы, адон цӕуылдзысты, куыд уыдзысты. Цом, дам, иумӕ дыууӕйӕ йеддӕм Баристӕм. Дыууӕйӕ ацыдыстӕм, цыдӕриддӕр сӕм документӕй уыд, кӕм ахуыр кодта, кӕмыты куыста, йодӕттӕ сты фыст, ӕмӕ сыл мӕ къух ӕвӕрд дӕр ӕмӕ Барисы къух дӕр ӕвӕрд, ӕмӕ сты архивы, мам, йедмӕ сӕ радтон архивмӕ. Стӕй Махарбег уӕдмӕ амарди, ӕмӕ мӕм Энвер радта Андиаты Барисы къухфыст. Йӕхӕдӕг тетрӕдтӕ кӕрӕдзиуыл бахуыдта ӕмӕ хион сты 62 таурӕгъы. Силлабикон стихтӕй дӕсонгон стихтӕй фыст. Ӕмӕ Тугъанты Махарбегӕн 1912 азы, 11 азы мыхуыры цы чиныг рацыд «Дигорон кадӕнгӕ», Хёмыни Ацӕмӕзы Нарти Ацӕмӕзы изӕр ӕмӕ уый дӕр афтӕ фыст у дӕсонгон силлабикон стихтӕй. Ӕмӕ ӕз цы хъуыдымӕ ӕрцыдтӕн ӕмӕ уыдон сты Барисы фыст, дӕсны уыди Нарты таурӕгътӕм, ӕмӕ сын мӕнӕ уырыссагау сӕ дух кӕй фӕзӕгъынц, уый тынг ӕмбӕрста. Ӕмӕ ныффыста. Баристы раздӕр фӕкуырдтам цы иу гӕххӕтт ма нын равдисут. 1900 дыууынӕм азты кӕй ныффыстаид Барис, уый. Еныр Барисы фыд Тебӕ амарди 1925 азы. Барис та райгуырди 1911 азы. Йӕ номмӕ гӕрӕг ӕвзонг фӕкаст уыдоны фысауи. Еныр ӕз афтӕ нӕ загътон, ме статьяйы Мӕскуыйы чиныджы чи рацыд, уым ныффыстон, Нарты адӕм уыдысты цыппар фӕлтӕры. Германы ацы чиныг чи у, уый у Абайты Васойы чиныг. Ӕмӕ фыст и В. И. Абаев Нартовский эпос осетин Цхинвал, 1982 год. Ӕмӕ фӕкуыста, фӕхъуыдытӕ кодта ӕмӕ ӕрцыди ахӕм хъуыдымӕ. Но по мере накопления материала все отчетливее стало проступать контуры монументальной, многосюжетной, но цельной эпопеи с явственными чертами генеалогической циклизации. Оказалось, что основные герои состоят в родственных между собой отношениях, образуя четыре последовательных поколения. Еныр Фаради цавӕр фӕнды адӕймаг уыд, уымӕй талантджындӕр ма уӕд, уымӕй гениалныйдӕр фӕуӕд, фӕлӕ ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, махӕй хуыздӕр никӕй бауырндзӕн адӕймаг рӕдийгӕ фӕкӕной. Ӕмӕ йой ӕз фыстон К вопросу о круге. Гъе афтӕмӕй фӕзынди ирон литературон фольклорон таурӕгътӕ. Ӕмӕ уыдон Алы адӕммӕ дӕр ипсынад кӕмӕдидӕриддӕр и, уыдонмӕ кӕддӕриддӕр исчи фӕзыны ахӕм фыссӕг, ӕмӕ адӕмон фольклоры темӕтӕ райдайы фыссын стихтӕй дӕр, прозӕйӕ дӕр, ӕмӕ ахӕм чингуытӕ сты иннӕтӕм дӕр. Мӕнӕ куыд Лонгвилла, куыд Гаяват, куыд мӕнӕ Сомихы Давид Сасунский ӕмӕ бирӕ адӕмтӕм и. Уӕртӕ Абхазмӕ приключение Созырыхъо, Нарты Созырыхъо. Ӕмӕ махмӕ дӕр афтӕ фӕзындысты литературон нӕртон таурӕгътӕ. Аивады мидӕг уыдон сты закъонмӕ гӕсгӕ хъуыддаг ӕмӕ ӕнӕуи фысджытӕ романтӕ дӕр фыссынц Нарты цардӕй. Зӕгъӕм, Джусойты Нафи ныффыста Сырдоны цӕссыгтӕ. Ӕмӕ йӕ афтӕ зыны, зӕгъы, мӕнӕ таурӕгъгӕнӕгӕй ныффыстон, фӕлӕ автор у литературон роман у ӕмӕ дзы йӕ мыггаг ӕмӕ йӕ ном сты. Ноджы иннӕ талантджын фыссӕг Михал Булкъаты уырыссагау ныффыста «Седьмой поход Сослан ӕнхъӕлдӕн. Ӕриуӕй дӕр кастӕн, ӕмӕ дзы Нарты цардысты, чи зоны, фӕсномыгӕй дзы ныры цард дӕр бахауы, уый гӕнӕн нӕй. Нафийӕн дӕр дзы, ӕвӕццӕгӕн, нырыккон идеятӕ цыдӕртӕ бахаста, афтӕ Михал дӕр дзы цыдӕртӕ бахаста. Цыдӕр идеятӕ, цыдӕртӕ дзы хъахъхъӕны, цӕйдӕртимӕ дзы тох кӕны. Ӕмӕ фӕзынди ирон нӕртон литературон романтӕ, поэмӕтӕ ӕмӕ уыдонӕн мах ӕмдзӕгъд кӕд кӕнӕм, ӕндӕр сӕ йед нӕ хъӕуы. Фау уыдон дӕр уымӕй цыдӕр зӕгъынц. Ӕмӕ Адӕмон таурӕгъгӕнджытӕй кӕй ныффыссӕм, уыдон куы мыхуыр кӕнӕм, уӕд та уыдон афтӕ хонӕм: адӕмон таурӕгъгӕнджытӕй фыст тексттӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдон та сты фольклорон уацмыстӕ. Йӕ уыцы дыууӕ темӕйыл бакуыстон аргъӕуттӕ ӕмӕ Нарты таурӕгътӕ ӕмӕ рауагътам Хӕмыцаты о Хӕмыцаты Тамарӕимӕ ӕртӕтомон мӕнӕ ацы чиныг, уый рацыди Мӕскуыйы. Ӕмӕ раст куы зӕгъон, уӕд Тамарӕ куы нӕ уыдаид, уӕд ацы ӕртӕ томы мыхуыры нӕ рацыдаиккой. Тамарӕ у стыр дӕсны кусӕг, талантджын ӕмӕ цас фӕразы кусын, иуыл дис кодтон ӕндӕр ницы. Уыдон рамыхуыр кӕн. Сверкӕ кӕй хонынц, уый сылыскӕ. Ногӕй сӕ рамыхуыр кӕн. Сверкӕ сыл ногӕй скӕн. Стӕй та формӕтыл иу хатт сӕфгӕ дӕр фӕкодтой. Цыппар мӕйы куыст ӕмӕ йӕ цӕстысыгтӕ калдысты. Александр бахатыр кӕн. Хер дӕ размӕ дӕр куыд зӕгъыс, афтӕмӕй бирӕ куыстой нарты кадджытыл. Чи зоны, дӕу фӕстӕ дӕр ма кусдзысты нырма. Ногӕй цы загътай дӕ куыстыты нарты кадджыты тыххӕй? Ногӕй фыццаджыдӕр уый, мӕнӕ аргъӕуттӕ чи сты, уыдоны куыд раиртӕстон европейаг ӕмӕ азиаг стыр адӕмты аргъӕутты хуызӕн махонтӕ сты, уыдон ӕмсӕр сты, афтӕ нӕ Нарты эпос чи у, уый дӕр у Дунейыл цы эпостӕ и, зӕгъӕм, мӕнӕ уырыссаг былинӕтӕ, мангойлаг сокровенное сказание ӕмӕ ӕндӕртӕ, Нарты таурӕгътӕ чи сты, уыдон дӕр сты афтӕ ӕмвӕз, ӕмсӕр, раззагондӕр адӕмтӕ ци героикон периоды Варварствойы дуджы хуыздӕр, бӕрзонддӕр, аивдӕр эпостӕ чи сфӕлдыста, уыдоны ӕмрӕнхъ сты. Адӕмон таурӕгътӕ дӕр ӕмӕ литератортӕ кӕй аразынц литературон романтӕ ӕмӕ таурӕгътӕ ӕмӕ поэмӕтӕ Нарты темӕйыл, уыдон дӕр афтӕ сӕ дуджы ӕмвӕз сты, сӕ дуджы ӕмвӕз. Фӕлӕ Нарты таурӕгътӕ райдайынц фӕткъуыйы таурӕгъӕй. Мӕнӕ Илиады уым кӕдӕй хъуыды кӕнут, сыгъзӕрин фӕткъуы баппӕрстой. Рӕсугъддӕр чи у сылгоймӕгтӕй хуыздӕр, уымӕн ӕй радтой ӕмӕ уый райдыдта ӕнӕхъӕн Илиады. Адам ӕмӕ Евӕ райдыдтой. Евӕ бахордта бӕласӕй, ну, цыдӕр бӕлас у, афтӕ Библи дерево уымӕ цы бӕлас уыдаид, ӕвӕццӕгӕн фӕткъуы уыдаид уый дӕр. Ӕмӕ афтӕ адӕмы мыггаджы таурӕгътӕ бӕласӕй куыд райдыдтой ӕмӕ Илиадӕ сызгъӕрин фӕткъуыйӕ куыд райдыдта, афтӕ Нарты таурӕгътӕ дӕр райдыдтой Нарты фӕткъуыйы. Иуӕй-иу йӕ райдайӕн ӕмӕ сӕ Хуыцау фесӕфта, уый та у йӕ кӕрон. Уыцы дыууӕ куысты мӕ бон баци. Ӕмӕ йӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзысты фӕсивӕдӕй тынг бирӕ талантджын адӕм и. Ма дзы кӕйдӕр куыстытӕ кастӕн, ӕмӕ мӕ бон нал у ныр-иу мӕ фӕфӕнды тӕхудириау исты хорздзинад ныффыссӕй, уый мӕ тынг фӕфӕнды. Мӕ бон уый цы дыууӕ темӕйыл ӕрдзурын уыд ӕмӕ Микрофон убираю. Так. Ма Фидиуӕджы мын куырдалӕгоны тыххӕй кӕй фыстай? Хицӕнӕй, хицӕнӕй дын уый тыххӕй уацтӕ уыди куырдалӕгоны тыххӕй. Уыдон рӕмды чингуыты искӕцымӕ хаст ӕрцыдысты? Куыннӕ ам сты? Хион тынг цымыдисаг ӕртӕ уыди раиртӕстытӕ. Фердын цалдӕр журналы дын фӕд-фӕдыл мыхуыр цыдысты. Дӕ куыстӕн арт кадджыты тыххӕй. Афтӕ журналы сты 1977 азӕй мӕнӕ ам Мына фидиуӕг. Фидиуӕг ӕфтӕстӕ сты. Наследство дӕр сӕм ӕрхастой. Фӕлӕ мӕнӕ ацы чиныгӕй та сӕм фӕфиппайдтой. Рагондӕр таурӕгътӕ уыдон цӕуынц денджызы. Ӕмӕ рагондӕр таурӕгътӕ чи сты, Сослан ӕмӕ Созырыхъо кӕм архайынц, уыдон та цӕуынц хохы, иу цуан кӕнынц. Раздӕр чи ӕхсӕртӕггаты кой кӕм цӕуы, мӕнӕ Уый та фурды были. Уыдон та иуыл фурды кой. Ӕмӕ мӕм ахӕм хъуыды рцыди, ӕмӕ ацы таурӕгътӕй иутӕ раздӕр ӕрымысыдысты, аннӕтӕ фӕстӕдӕр. Ӕмӕ еуӕд сын афтӕ цы историон ӕгъдауӕй равӕрдтой, ӕмӕ Периодизации. Периодизации проблемы. Та-ё-ё-ё. Афтӕ статьяйы ам чиныги афтӕ ма Кыкулова. Кубаду уый? Кулова, Кыкулова. Кубадова уый федтам. Там где здесь, А я не знаю, это надо будет, да? Ну, может, так как Это я кончу. Аймӕнӕ Израилы ном чи фӕфыссы. Какая Йӕ ма Словакийы Ямаджи Дзуццаты Зоичи. Ӕртӕккӕ цӕуыл кус, зоны фӕндыр. Ӕмӕ мӕн фӕнды астӕумӕ хъусы серын Може, да? Александр. 16 январы Александр дӕ райгуырӕн бон у 90 азы сӕххӕст. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, ды ирон адӕмӕн цы хӕрзты бацыдтӕ, уӕлдайдӕр Нарты кадджытӕ иртасыны хъуыддаджы. Ӕртӕ ӕмбырдгонд рауагътай, уырыссаг ӕвзагыл дӕр сӕ рауагътай. Дӕ фӕстаг чиныг мӕнӕ нӕ рауагъдады рацыдис 2 азы разӕй. Кусгӕ кӕд Хуссар Ирыстоны наукон иртасӕн институт куыстай, ахуырадон иртасӕн институты, уӕддӕр ӕнӕхъӕн суанг Югославийӕ, Израилӕй, уырдыгӕй дӕр дӕм мӕнӕ сӕ писмотӕ дӕр цы фӕкастӕн, бирӕ ххуыс бакодтай уыдон дӕр, цӕмӕй ирон адӕмы историйы цард ӕндӕр базоной тыххӕй. Ӕмӕ табуафсер мӕнӕ азты сӕрӕй куы акӕсай дӕ фӕллӕйттӕм, иу хатт мӕ зӕгъын бирӕ хӕрзты бацыдтӕн, уӕд ӕртӕккӕ дӕр ма дӕ куыст цӕуы. Ӕртӕккӕ бахатыр кӕн, цӕуыл кусыс тынгдӕр? Ӕз пенсийы ацыдтӕн 1985 азы ӕмӕ йӕ уӕдӕй нырмӕ дӕр афтӕ кусын, ӕмӕ фӕстаг заман кусын Ус-бӕгъатыр ӕмӕ македойнаг Александры нӕмтты этимологийыл. Ӕмӕ йӕ фӕдӕн афтӕ уырыссагау черновикӕй фӕзӕгъынц, афтӕ. Ирӕй сыгъдӕгӕй рафыссын хъӕуы ӕмӕ чи зоны, исчи зӕгъа македойнаг Александр ӕмӕ Ос-Бӕгъатырӕй кӕцӕй кӕдӕм сты, цы сӕ иумӕйаг. Ӕмӕ уымӕн та афтӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ рагон дунейы историйы фӕндзӕм къласы цӕуынц фӕндзӕм ӕнусӕй размӕ. Ӕмӕ Ос-Бӕгъатыр кӕимӕ хӕцыд, Вахтанг, гуырдзиаг паддзах, уый амарди 502 азы. Ӕмӕ Ос-Бӕгъатыр уӕдӕ ӕмӕ Вахтанг дӕр цардысты цыппӕрӕм ӕнусы. О, фӕндзӕм, фӕндзӕм. Ӕмӕ Александр Македойнаг ӕмӕ Ос-Бӕгъатыр уыдонӕн куыддӕр иумӕйаг хъысмӕт рауади. Ӕмӕ Ос-Бӕгъатыры иутӕ ӕрмӕст ирӕттӕ, гуырдзиаг лӕг афтӕ никуыма загъта: Оси бӕгъатӕр зӕгъы, ӕмӕ Оси гуырдзиагау ирон ӕмӕ бӕгъатӕр та мангойлагау. Богатырь. Ӕмӕ, о, ӕмӕ дам, уый нысан кӕны ирон бӕгъатыр, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый документтӕм гӕсгӕ раст нӕ цӕуы. Картлис Хоребайы фыст и, Джуаншер историк царди дӕсӕм ӕнусы ӕмӕ Ос-Бӕгъатыр ӕмӕ Вахтангы легендӕ ныффыста. Ӕмӕ йӕ ном хоны Ос, Ос нӕ, фӕлӕ Бахъатар. Ӕмӕ ма йӕ ахъуыды кӕнут, дӕсӕм ӕнусы дзырд Бахъатар ирон ӕвзаджы уыди, афтӕ хуыдтой, Вахтангимӕ рӕстӕджы чи цард, уый. Уӕд уырыссаджы загъдау, при чем здесь монголы, уыдон 13-ӕм ӕнусы ӕрбабырстой. Уый та дӕсӕм ӕнусы фыст уыди, ирон паддзах йӕ ном хуынди Бахъатар. Ӕмӕ йӕ росы иртӕстимӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, мах, чи зоны, тагъд бакӕсӕм, не мах дӕр базонӕм. О, ӕмӕ ос чи у, уый та у иронау дӕр лӕджы ном. Ӕз мӕхӕдӕг зыдтон, Хуссар Иры зӕххор ахуыргӕнӕгӕй куыстон 30 азты. Ӕмӕ Сём иузӕрон лӕгӕн йӕ ном хуынди Оси. Стӕй мыггаг дӕр и Осиаты. Мах хуызӕн дӕр ма Оси уыди зӕронд лӕджы ном Зӕриехтыл. Уӕдӕ уый та ноджы... Мӕ фыдымадӕн йӕ фыд Оси хуынди. Йӕ уӕдӕ иуӕр-иуӕсӕртӕ факты уыдон ӕвдисынц, Оси иронау уыди адӕймаджы ном, ӕмӕ афтӕ цӕуы: Ос бӕгъатыр, зӕгъӕм, о Алгъуыз паддзах, Никъала паддзах, Алгъуыз бӕгъатыр ӕмӕ Ос уый йӕ персоналон ном у. Ева Александр, бахатыр кӕн, бамбӕрстон, стӕй ӕвӕццӕгӕн чи хъусы. Гер хой куы радтай, нӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ стыр хъуыддаг, хорз хъуыддаг бакӕндзынӕ уый иу. Гер, фӕлӕ гер мӕм цы курдиат ма и, нӕ, гер нӕ ӕрыгон ахуыргӕндтӕ чи сты, уыдонӕй чи монголы бын нӕ тъыссы, чи нӕ кӕй бын тъыссы, не взагӕй зӕгъынц, нӕ истори дӕр. Ӕмӕ сын дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы гер нӕ ирон ӕрыгон ахуыргӕндтӕн? Ӕрыгон ахуыргӕндтӕ мӕ зӕрдӕ уый зӕгъы, ӕмӕ фактытӕм кӕсӕнт, фактытӕм агурӕнт. Иугӕр, зӕгъӕм, кӕд фольклорист у, уӕд хъуамӕ историон чингуыты гуырдзиагау, араббагау, персайнагау уырыссагмӕ тӕлмац сты ӕмӕ агурӕнт ӕмӕ аргументаци, фактытӕ хъуамӕ кӕрӕдзи ныхмӕ ма уой, фӕлӕ иу фидар кӕна иннӕйы. Ӕмӕ мӕнӕ ныр газеты вӕййы ныффыссынц таурӕгъ кӕнӕ исты легендӕ, ӕмӕ бӕрӕг нӕу, чи йӕ радзырдта, кӕдӕй радзырдта, кӕмӕй радзырдта. Ӕмӕ уый хорз хабар нӕу. Стӕй фарста Ирыстоны хистӕртӕй иу дӕр. Ӕз Ирыстон мӕнӕн сӕ дих нӕ кӕнын Цӕгат, Хуссар. Ирыстон. Александр Ермайы фарста ахӕм. Царды бӕрзондӕй йӕ куы акӕсай, нӕ, уӕд абон нӕ стӕй абонмӕ куы бахизай уырдыгӕй, уӕд нӕ Ирыстон уӕззау уавӕры.